Dir Dammen an Hären, e schéine gudde Moien oder scho bal e schéine gudde Mëtteg. Ech si ganz frou, dass Der Iech hei afonnt hutt, fir eng weider Etapp vun eisem Projet Maarkse Weier mat eis dann offiziell anzeleeden. Waasser, déi dreiwend Kraaft vun der Natur, vun an an der Natur. Waasser ass d'Liewen, heescht et an iergendenger Reklamm. Les eaux silencieuses sont les plus dangereuses. L'eau est éternelle. Dir Dammen an Hären, ech mengen, dës puer Citatiounen a Proverben drécken aus, datt d'Waasser wierklech eppes Wichteges ass, eppes Preziöses, och eppes Delikates ka sinn. Et sinn souguer Leit, déi aus Waasser Wäin kënnen maachen. Eppes Onentbierleches, jo, eppes wierklech Exklusives ass, wat mer einfach, mengen ech, musse protegéieren, wat mer, mengen ech, musse schätzen. Muss een och wëssen, dass op dëser Welt 8 Milliarde Leit liewen an dass vun deenen 8 Milliarden 2,6 Milliarde keen Zougang zu propperem Drénkwaasser hunn, wat fir eis eng Selbstverständlechkeet ass, ass fir 30 Prozent e riesen, e riesen, e riese Problem. An ech mengen, net nëmmen dofir si mer hei, fir eis bewosst ze sinn, dass Waasser e flott an e wichtegt Gutt ass, wat mer brauchen. De Fierschter Viktor Schauberger, en Éisträicher, lieft scho laang net méi, war en décke Frënd vun der Natur an war och Philosoph, huet an engem Buch Natur verstoe geschriwwen, Irgendwann in diesem Jahrhundert wird eine Flasche mit reinem Wein mehr kosten als eine mit reinem Wasser mehr kosten als eine gute Flasche Wein. Bon, bis elo huet sech dat nach net confirméiert, well schliisslech de Wäin ass jo och e Produit, dee mat Waasser verdënnt ass, wann een dat esou wëllt soen. Mee effectivement, e wollt do ausdrécken, an dat viru gutt 100 Joer, dass et enorm wichteg ass, dass mer déi, dat, dat Waasser, dass mer dat och schützen. Schëfflenger Waasser. Wëll ech awer soen, dat sinn awer och Success Storyen. Do ginn et vill flott Geschichten an Erliefnisser, op déi een elo kéint zréckgoen. Do ginn et awer och vill faarweg Erënnerungen, déi elo hei opzeziele wären. Ech wëll der just 3 nennen. De Projet vun der Renaturéierung vun der vun der Uelzecht, deen huet et fäerdeg bruecht, dass d'Gemeng Schëffleng als éischt urban Gemeng de sougenannten European Energy Award an Gold ausgezeechent ginn ass, eng Rezertifizéierung, déi an der Tëschenzäit schonn zweemools geschitt ass. A mir si ganz houfreg driwwer, d'Kollegen aus dem Gemengen a Schäfferot, déi hei sinn an déi, déi net hei sinn, dass mer eben an der Champions League vun de Klimaschutz a vun den Durabilitéitsgemengen do wëlle matfueren. A wann Der vum Puddel bis laanscht de Brill, laanscht d'Kläranlag bis bei d'Lamesch Millen Gitt, da gesitt Der, dass do en eemolegen, eemolegen Naturschutzgebitt ass, wou souguer de Storch weess dat ze schätzen, well zanterhier hu mer ëmmer erëm nees Populatioune vu Storchen, déi do leien. Schëffleng, eng Success Story, eis Kläranlag, wëll ech soen, déi steet um Schëfflenger Territoire. Do huet d'Gemeng Schëffleng iergendwann eng Kéier gesot kritt, op déi Plaz do, déi Zäit hat een nach net esou vill ze soe wéi haut, well wann Der haut eng Kläranlag wëllt bauen, da soen d'Gemengen, ah nee, net bei mir, beim Noper jo, mee net bei mir. Deemools ass vun der Esch, vun der Stad Esch decidéiert ginn, eng Kläranlag um Schëfflenger Territoire ze bauen an déi Kläranlag funktionéiert elo zanter 100 Joer. Ech wëll nëmme just drop opmierksam maachen, dass hei zu Schëffleng d'Waasser gekläert gëtt vun der Stad Esch, vun der Gemeng Monnerech, vun der Gemeng Suessem, vun der Gemeng Recken a geschwënn och vun der Gemeng Dippech, an dat mat héich modernen a biologesche Systemer, fir dass mer Waasser, wat als Ofwaasser hei zu Schëffleng ukënnt, iwwerens dat Schëfflenger Waasser gëtt och do propper gemeet, kënnt, gëtt dann an d'Kläranlag als propper Waasser geleet. Schëfflenger Waasser, dat ass zanter Joren och aktiven Naturschutz. Mir hunn hei zu Schëffleng, mengen ech, eng ronn 50 Weieren an Dëmpelen. op déi mer ganz houfreg sinn, well se hunn allegueren eng aner, eng aner Funktioun. Also d'Waasser ass mat Schëffleng iergendwéi ganz staark verbonnen a mir sinn déi eenzeg Gemeng, wou allegueren d'Waasserleef renaturéiert sinn, d'Kiemelbaach, d'Uelzecht an eng Rei vun anere klenge Méiglechkeeten. Iwwerall do, wou mer konnte renaturéieren, ass renaturéiert ginn. An dofir ass och dëse Projet hei och esou entstanen, well mer gesot hunn, et ka jo net sinn, datt eng Quell, déi am Bësch läit, déi eigentlech, en Naturphänomen ka sinn, dass déi dann am Buedem duerch e Kanal leeft. Dofir hu mer dee Projet hei gemeet. An hei schléisst sech dann och de Krees vun allem, wat ech elo versicht hunn opzezielen. Schëfflenger Waasser, eng Success Story. A mat dësem Projet vum Maarkser Weier wëlle mer eis och iergendwéi festegen op der Landkaart vun den touristeschen Attraktiounen vum Süden. Ech ginn elo net an op de ganze Projet. Dir gesitt hei, wat hei leeft. Mir hunn hei eng Verbindung tëschent. Et ass e Projet vun der Durabilitéit emol fir d'éischt, an dann ass et och e Projet vun der Multipluralitéit. Hei begéine sech Geschichtenerzieler, hei begéine sech Musiker, hei begéint sech Natur, hei begéint sech Konscht, ass offensichtlech ze gesinn. An hei ass eppes, wat tout court enorm wichteg ass. An dofir, Nancy Braun, wëll ech der ganz gären e ganz grouse Merci ausschwätzen. Dee Projet hei, dee wär net entstanen, wann net Esch 22 gewiescht wär a wa mer net déi Ënnerstëtzung vun Esch 22 kritt hunn, déi, déi mer kritt hunn. Iwwerhaapt, Esch 22 ass fir Schëffleng, wann ech bei där Klammer ka bleiwen, eng Plus-value. Eist Konschthaus géif et net ginn ouni, ouni Esch 22. Déi, eisen europäeschen Treffpunkt wär net opgepäppelt ginn an nei, nei innovéiert ginn, wann et net Esch 22 gi wier. A vill aner Projeten, déi mat dem Patrimoine tout court vu Schëffleng ze dinn hunn, giffen et net ginn, wann et Esch 22 net géif ginn. Mir hätten eis keng Gedanke gemeet iwwert d'Pompelhaus an iwwert de Waassertuerm, deen op den Arcelor-Mittal-Frichë steet, fir do ze soen, do kann eng Zone de rencontre, do kann eppes geschéien. Also Esch 22, eng Plus-value fir Schëffleng, eng Plus-value fir d'Regioun a Schëffleng seet Merci. Iwwerens, de Waassertuerm ass jo och net fir näischt einfach en Emblème an e Repère fir d'Gemeng Schëffleng. Wann Der haut Illustratioune kuckt vu ville Veräiner vun eis, Den Emblem, fréier war et d'Gemeng an d'Kierch, haut ass et de Waassertuerm, deen deen als Emblem geholl gëtt. Zréck zum Projet, dee mer, wou mer haut dann hei sinn. Ech mengen, d'So vum Max Weyer ass net weider vill ze soen, do kenne mer eis allegueren aus, och déi Bicher, déi leien do. Mee hei ass e Projet realiséiert ginn, fir elo e Waasserwee, e pedagogeschen Waasserwee unzeleen. E Waasserwee, deen eng gewësse Längt huet, deen ee kann oftrëppelen an dann begéint een op deene verschiddene Plazen eng ganz Rei vun Informatiounen zum Waasser. Mir wäerten herno hannert mir dat devoiléieren, wat eng sougenannte Waasserdrëps ass, hiergestallt aus Holz. An do wëll ech ganz besonnesch de Leit aus dem aus der Jongenheem asbl Solina e grouse Merci soen, well si sinn déijéineg, déi dat déi dat realiséiert hunn. Fir awer elo de Wanderer net nëmmen hei op Schëffleng bei bei d'Quell ze ze lackelen oder fir, jo, déi, déi souwisou wësse wat wéi schéin de Bësch ass, mee och fir anerer heihinner ze lackelen, hu mer och eng App entwéckele gelooss mat enger Chasse au trésor. An ech giff ganz gären d'Madame Netty Thinnes, wa se dann hei ass, Bieden, ah do, jo, do hunn ech se gesinn, vläicht eis zwee Wuert doriwwer ze soen oder méi Wierder, wat dat mat där App do u sech huet, wat dat mat där Chasse au trésor u sech huet. Jo, mir hunn am Kader vun de siwe Schwëstere vum Schmëttbësch eng Chasse au trésor entwéckelt. Déi fannt der op der Applikatioun, also um Internetsite Luxilux. Do kënnt der déi App eroflueden an dann dee Moment de Parcours maachen. Dat ass ee Parcours vun dräienhallwe Kilometer, ass zougänglech fir Leit, déi och manner sportlech sënn, mat Poussetten. An do entdeckt der net nëmmen d'Legend vun de siwe Schwësteren, mee och d'Geschicht vu Schëffleng. A wann der wëllt, ech hunn hei e puer Voucheren, deen deen interesséiert ass, dee kann ee Voucher kréien an dee Moment dee Parcours maachen. Also annerhallef Stonn dauert en ongeféier. Merci. Merci. Merci, Madame Thinnes. Ech ka wierklech nëmme recommandéieren, wéi si et gesot huet, deen Tour do ze maachen. Dir léiert Interessantes iwwer Schëffleng. An, jo, wat fir ee Schatz Der kënnt erauskréien a gewannen, dat gesitt Der da, wann Der den Tour och erfollegräich ofschléisst. Ech mengen, zu deem Ganzen hu mer och Bicher erausginn zum Max Weyer, ee Buch, wou d'Geschicht nach eng Kéier nei opliewe gelooss ginn ass, awer och sougenannte Pixie-Bicher, déi fannt Der hei ronderëm. De Waasserwee selwer, Zwee Wuert dozou, Do si mer ganz frou, dass mer op d'Mataarbecht an d'Mathëllef vun SES konnten zrëckgräifen, déi haut erëm e Stand och hei hunn, fir wou Der Iech kënnt dann informéieren iwwer eng ganz Rei vun Aspekter, déi mam Waasser ze dinn hunn. Déi Waasserweeër, déi mer hei gemeet hunn, et gëtt e klengen an e groussen Tour. Dee klengen Tour huet 5,5 Kilometer an dee groussen Tour, deen huet der 7, déi 7,5. Ech kann och nëmme recommandéieren, souwuel dee klenge wéi dee groussen iergendwann eng Kéier ze goen. Well dir léiert net nëmmen eppes iwwer d'Waasser, dir léiert och eng ganz Rei vu Schéinheete vun eisem, vun eisem Schëffleng nees nei ze appréciéieren, well déi Weeër, déi féieren iech op ganz flott, op ganz flott Plazen. Dir hutt en Dépliant, deen iech, meng ech, ausgehändegt ginn ass iwwert, iwwert deen Tour. Dofir wëll ech hei weider keng Wierder verléieren, mee ech wëll awer dovunner profitéieren, fir enger ganzer Rei Leit Merci ze soen, déi mat un deem Projet hei geschafft hunn. Awer ier ech Merci soen, wollt ech awer och op eisen Zirkuswon hinerweisen. Vu ville belächelt, awer an der Tëschenzäit schonn dacks besicht an och bewunnt, mat Liewe gefëllt. Och dat ass e Bestanddeel vun eisen Aktivitéiten am Kader vun Esch 22, nämlech de Minett Trail. Leit, déi duerch de Minett wëllen wanderen, hunn d'Méiglechkeet a skurrilen a manner skurrilen, a flotten a manner flotten Infrastrukture kënnen ze iwwernuechten. Mir haten e ganz grousse Projet ugeduecht, deen net realiséiert ginn ass, an dofir hu mer e Provisoire gemeet. Mee ech mengen, e Provisoire, dee wäert daueren. An eisen Zirkuswon, deen, deen ass hei sur place an och de Responsabelen ass, ass bei eis, fir Iech kënne Ried an Äntwert ze stoen zu deem, zu deem, zu deem do Projet. Den Här Philippe Morgado, fir, hien ass zoustänneg fir d'Gestioun. Dohannen deen, deen Här do mat dem wäisse Plover oder wäissen Trikot, häerzlech wëllkomm. Voilà, virum offiziellen Deel, wéi gesot, nach eng Rei vu Mercien. En éischte Merci, dat ass awer keng Reihenfolg, geet un Esch 22, un d'ganz Equipe vun der Madame Nancy Braun, un de Büro, den Architektebüro Beng, Den Nico, dee sech haut excuséiere léisst, awer duerch d'Edith Nothag charmant, oder méi wéi charmant, vertrueden ass, well och si huet ganz vill Hand mat ugepaakt, net nëmme fir dee Projet hei ze realiséieren, mee och fir de gudden an de richtegen Trëppeltour ze fannen. Mir hunn eis heiansdo am Bësch mat de Stiwwele ronderëm gesinn an dann hu mer gesot, Muss et deen doe Wee sinn? Nee, komm mir ginn heihinner. Awer letzten Endes ass eppes ganz Flottes erauskomm. Plan K, ech weess net, ob se schonn an der Tëschenzäit hei sinn. Wëllkomm hinnen och, déi un deene Bicher do mat gewierkt hunn. Dann den Här Luc Berens vun SES, dee scho bei der éischter Erëffnung hei war an deen Iech och gäre Ried an Äntwert steet. Dann, wéi gesot, d'Madame Netty Thinnes. An dann hu mer haut fir de Catering, Fir de Catering hu mer zwee Veräiner gefrot, fir eis do eng Hand mat unzepaken. An dat sinn zwee Stammveräiner vu Schëffleng, déi Traditiounsveräiner. Dat ass den Handball vu Schëffleng an dat ass den Tennisclub vu Schëffleng. Da wëll ech nach Merci soe fir d'Ausschaffe vun allem, wat hei gemeet ginn ass, eise Kolleegen aus dem Service d'urbanisme et de développement durable respektiv eise Leit aus dem Service, aus dem Service de la communication et des citoyens. An natierlech och eise Gemengenatelier, eise Leit, déi ëmmer dofir do si fir alles opzeriichten, ofzeriichten, fir datt dat och wäert, wäert klappen. Last but not least wëll ech awer och eisem Fierschter a senge Leit, déi mat him ronderëm sinn, dem Dan, e grouse Merci ausschwätzen, well heen huet eis gesot, Jo, do däerft Der hinner goen an do ass et vläicht besser esou ze goen. Villmools Merci, Dan. Last but not least wëll ech awer nach eng Kéier d'Equipe vun der Madame Ghislaine Dupré hei erwähnen, déi ganz vill Aarbecht zum Schluss elo hei gemeet huet, net nëmmen hei, mee och an hiren eegenen Atelieren, an och dem Thierry Weimerskirch, de Chef vun deem ganze Projet, de Schräinermeeschter. Mir hu gemengt, dee Projet ze qualifizéieren, andeem mer och e sozio-edukative Parameter op dee Projet setzen. An dofir hu mer, wéi gesot, d'ASBL Jongenheem Solena gefrot, fir eis do eng Hand mat unzepaken an déi Produiten, wivill sinn et der, Thierry? 8 Stéck, déi duerch déi, deen éischte fänkt bei der Gare un an da féiert deen souzesoen de Wee bis bis heihinner an nach eng Kéier bis op de Bierg erop. Dat si ganz, dat ass vun vun de Jongen aus dem an de Meedercher aus dem Jongenheem hiergestallt ginn. Dofir wëll ech hinnen Merci soen an ech géif se och gär bieden, d'Madame Dupré an den den Thierry bei eis ze kommen, fir datt mer hei déi éischt Waasserdrëps, wou nach keng Informatiounstafel drun ass, ass dat esou, Jeff? Do ass nach keng Informatiounstafel drun, fir déi dann ze devoiléieren. Ech géif dann och allegueren d'Kollegen aus dem Gemengerot, Schäfferot bieden, heihinner ze kommen, well et ass e ganz schwéieren Akt, dee mer elo musse vollzéien. Merci fir d'Nolauschteren. An no deem heie kritt Der allegueren och symbolesch eppes ze drénken, wat Der nach ni gedronk hutt, nämlech Waasser aus der Quell hei. Genéisst et roueg. Der kënnt et och ouni, ouni, ouni Problemer genéissen. Ech war selwer an d'Quell geklomme fir d'Waasser, fir d'Waasser ze huelen. An no deem Waasser, no där Waasserdrëps kritt Der awer och nach eng, en normale Patt an Der kritt och eppes Klengs z'iessen. Also Dir braucht net fortzelafen, braucht net heem kachen ze goen, dat kënnt Der, dat kënnt Der genéissen. Zum Waasser wëll ech awer nach eppes soen. Et gëtt eng So iwwer Schëffleng. Ween aus deem doe Waasser drénkt, deen ass fir éiweg e Schëfflenger. Thierry erkläert eis e bëssen, wéi en dru komm ass, aus Holz eng Waasserdrëps ze maachen. Also de Projet ass realiséiert ginn, et ass iwwert den Architekt Beng ass d'Demande un eis erugedroe gi vun der Schëfflenger Gemeng. Dat heescht, mir hu verschidde Projete scho fir d'Schëfflenger Gemeng esou realiséiert iwwer verschidde Joren elo, wou mer Spillplaze gemaach an esou weider. An deen dote Projet, do ass den Architekt Beng, wéi gesot, ass un eis erugetrueden iwwer d'Schëfflenger Gemeng. An dat huet sech entwéckelt, dee Projet. Dat heescht, d'Idee ass u sech, d'Idee ass u sech vun dem Architekt ass komm. A mir hunn dann an deem Sënn vum Artist, wann een dat esou wëll soen, de Projet realiséiert. Dat heescht, déi Waasserdrëps do, déi besteet aus Lärchenholz. Et ass en europäescht Lärchenholz, dat heescht, dat huet eng Durabilitéit vun e puer Joer elo hei am Bësch. Et ass och alles naturbelooss an d'Formgebung soll dann eben déi Waasserdrëps do duerstellen. Am Kader vun deem Projet do ass et esou, dass mer jo eis Leit beschäftegen, déi vum Arbeitsamt bei eis schaffe kommen. An déi Leit, déi mer beschäftegen, brénge mer dann op dee Wee, fir dass se kënnen dee Projet dann selwer realiséieren. Dat heescht, dat ass eng Begleedung bis zum finale Projet dann herno, dass si dat dann hierstellen. Dat ass u sech eis Philosophie, wou mir dermat schaffen. An do soe mer och ëmmer der Schëfflenger Gemeng Merci, well dat heite war nees e flotte Projet, wou mer gär realiséiert hunn fir d'Gemeng. Merci.